Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Yang dihormati dan dikasihi saudara sekalian, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia, adik-adik yang berpuasa, seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita yang pertama, kita memohon kepada Allah agar Dia mengampuni segala dosa-dosa, kesalahan, kesilapan kita. Dengan arti kata yang lain, kita perlu memperbanyakkan istighfar. Pertama, kita sangat memerlukan agar Allah mengampuni segala kesalahan, kesilapan, sama ada sengaja ataupun tidak. Kemudian yang kedua, kita memohon kepada Allah agar sentiasa memimpin kita ke jalan yang benar, jalan yang betul. Kemudian yang ketiga, kita memohon kepadanya agar kita sentiasa mendapat rahmat, kasih sayang serta redha daripadanya. Nah, bila keempat perkara yang ada pada diri kita, pasti kita akan berbahagia kehidupan dunia dan akhirat. Pertama, mendapat ampunan. Kedua, hidayah, pimpinan, petunjuk. Ketiga, rahmat, kasih sayangnya. Keempat, redha. Nah, bagaimana kita boleh dapat keempat perkara ini? Maka hidup kita hendaklah mentaati Allah dan Rasul. Kita jadikan Al-Quran sebagai pedoman, sebagai rujukan. Kemudian yang kedua, kita pelajari, pahami akan hadis-hadis Nabi. Kemudian kita beramal dengannya. Artinya petunjuk daripada Allah. Kita nak supaya kita dapat empat perkara tadi, maka marja', masdar, tempat rujukan, tempat bela kita, pertama Al-Quran, kedua hadis Nabi SAW. Baik, tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, kita masih lagi membicarakan kitab Riyadhus Shalihin. Kita barangkali sering maklum kitab Riyadhus Shalihin karena Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kita lihat bab yang kedua. Ya, bab yang kedua, as-sidqu. Apa maksud as-sidqu? Benar. Benar dari sudut perkataan, benar dari sudut perbuatan. Apa yang diungkapkan kaisannya, maka itulah hakikat hati. Kalau dia mengungkapkan kalimat di lisannya A, tapi hatinya kata B, itu bukan orang yang beriman. Bukan karakter, sikap, sifat, ciri-ciri orang beriman, tapi munafik. Nah, kita nak fokuskan bab benar, as-sidqu, benar nih. Kalau dia cakap A, hati dia pun kata B. Kalau dia mengerjakan, melakukan sesuatu perkara, dia benar. Dan benar itu adalah merujuk kepada Quran dan hadis. Tadi kita dah sebut di awal tadi. Baik, Allah berfirman dalam surah Taubah pada ayat yang ke-119, juzuk yang ke-11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah kamu, bersamalah kamu bersama-sama dengan orang yang benar. Pertama, Allah perintahkan kita ni agar bertakwa kepada Dia. Langsung sesudah daripada itu, wakunu, Allah perintah. Yang kedua, jadilah kamu, bersamalah kamu, ma'as
as-sadiqin, bersama-sama dengan orang yang benar. Kamu kena jadi orang yang benar, kamu juga kena bersama dengan orang yang benar. Pasal apa Allah sebut demikian? Sebab ketika kita berada di dunia ini, dia mesti ada kumpulan yang hak, kumpulan yang batil, kumpulan yang benar dan kumpulan yang salah. Walaupun kumpulan yang batil, kumpulan yang salah, tapi dia juga kata dia benar, dia juga kata betul. Maka sebab itu kadang-kadang kita jadi keliru, kita jadi confused. A pun kata betul, B pun kata betul. Mungkin kalau ada lagi kumpulan yang ketiga, kumpulan yang keempat, C kata betul, D pun kata betul, dan pula seterusnya. Lalu kita barangkali jadi confused. Kita rasa yang mana satu yang betul. A dia kata betul, B kata betul, C kata betul, demikian juga D. Maka jawapannya yang paling betul. Sekadar dakwaan ni semua orang boleh mendakwah. Sekadar cakap ni semua boleh cakap. Kadang-kadang dia bercakap tak seperti apa yang berlaku. Itu bukan benar. Dia bercakap, dia menceritakan sesuatu begini, tapi apa yang berlaku realiti itu bersalahan dengan ucapan dia. Bila kita tengok pula yang cakap ni seorang agamawan, ini bukan orang biasa-biasa, bukan orang sembarangan, orang ilmuwan, orang agamawan yang barangkali istilah kita ni kita panggil ustaz, dia ustazah, kita dengar dia cakap. Tapi bila dia cakap, wakil realiti itu bersalah. Sepengetahuan pun tak macam ni, kenapa pula dia cakap macam ni? Kita dah jadi keliru. Ya, tak apa, kita tinggal bab ni dulu, nanti kita bagi contoh. Kemudian Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab pada ayat yang ke-35, juzuk yang ke-21. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Andai kata mereka benar terhadap Allah, nescaya lebih baik bagi mereka. Andai kata mereka itu benar di sisi Allah, maka itu lebih baik di sisi mereka. Allah ni meridai, merahmati, mengasihi, menyayangi orang yang benar. Sebaliknya orang yang salah, Allah tidak akan merahmati, mengasihi dan meridai. Walaupun kadang-kadang yang tak benar ni dia berada di pihak atasan. Yang tak benar ni, walaupun dia ni kita nampak dia terkehadapan, yang benar terkebelakang. Yang tak benar ni berada di atas, dia memimpin, dia memerintah. Dia contoh, yang dipimpin tu dia berada di bawah. Kita berarti yang benar di bawah, pasal atau pula yang berada di atas dia yang tak benar. Maka Allah nak bagi tahu, kalau kamu bersama-sama dengan orang yang benar, kamu akan selamat. Ya, kamu akan khairan lahum, akan mendapat kebahagiaan, kebaikan. Penilaian kita bukan begitu. Ada ketikanya Islam di atas, ada ketikanya Islam di bawah. Ada ketikanya Islam pemerintah, ada ketikanya Islam di perintah. Ukuran yang benar selama mana mereka merujuk kepada Quran dan hadis. Sejauh mana mereka beramal dengan Quran hadis, bukan sekadar dakwaan. Kalau dakwaan ni semua orang berdakwah, saya pun beramal juga dengan Quran. Kawan tu buat ni, saya pun beramal juga dengan Quran hadis. Kawan tu bukan, saya pun beramal juga. Kita dah jadi keliru. Yang mana satu? Baik. Kemudian kita lihat dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, bersumberkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, dalam kuliah pengajian kita yang terdahulu, barangkali saya pernah menyebut tentang Abdullah bin Mas'ud. Dia ini sahabat Nabi. Kita baca dalam sirah, dia ranking yang ke-6 yang masuk Islam. Bukan ranking yang ke-6 yang banyak mereka hadir, bukan, yang masih Islam. Ranking yang ke-6 di kalangan para sahabat yang masuk Islam.
yang mengisytiharkan Islam, ikut catatan sejarah dia orang yang benar. Bila dia mengisytiharkan Islam secara terang-terang, dia baca Quran di depan Ka'bah Al-Musharrafah, akhirnya dia dikeroyok, dipukul. Berita itu sampaikan Nabi kata lain kali jangan lagi baca Quran secara jahat. Apakah Islam tak benar? Apakah salah dia memperkuatkan bacaan Quran di hadapan Ka'bah? Diperkuatkan baca di khalayak orang yang syirik. Oh, urainya juga begitu. Karena ketika itu Islam belum ada kekuatan. Baik. Abdullah bin Mas'ud ini, bila kita lihat dalam catatan ulama ahlul hadis, para ulama ahlul hadis meriwayatkan dia ini meriwayatkan hadis sebanyak 848. Ada nomor kendaraan kita, mana ada 3 ke 4 ke 848. Dan dia wafat di Madinah pada tahun yang ke-32 Hijrah, dikuburkan di perkuburan Baqi'. Kata dia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi itu pernah bersabda, didengar Nabi bersabda, Inna sidqa yahdi ilal bir. Sesungguhnya kata dia Nabi, kebenaran itu membawa kepada kebaikan. Benar membawa kepada kebaikan. Oke, satu. Langsung Nabi melanjutkan hadisnya, wa innal birra yahdi ilal jannah. Dan sesungguhnya kebaikan itu membawa seseorang ke syurga. Ada 2 fakta. Benar membawa kepada kebaikan. Ya, semua manusia bila dia bersikap benar, walaupun dia bukan agama yang benar, tapi sikap dia benar, cakap dia betul, kelakuan dia pun benar, maka semua akan kata bagus dia, baik dia. Contoh orang India ke, orang Cina ke, Kristian ke, Buddha, walaupun dia bukan agama yang benar, tapi bila dia cakap betul apa yang cakap betul, maka Nabi sebut membawa kepada kebaikan. Sebaliknya orang Islam pula agama dia benar, tapi dia suka cakap bohong, dia suka putar pelik. Kita tengok kamu kan agama yang benar, tapi pasal kau bohong. Maka dalam keadaan demikian, yang benar agamanya, tapi sikapnya tak betul. Nanti kita tengok apa pula akibatnya orang yang bercakap bohong. Lalu fakta yang kedua Nabi sebut wa innal birra yahdi ilal jannah, tapi yang ini merujuk kepada orang Islam. Dan sesungguhnya kebenaran itu boleh membawa kepada syurga. Nah, kalau non muslim dia benar, betul lah dia membawa kepada kebaikan. Dan kita pun kata dia baik, tapi mana dan segi hukum akhirat dia bukan ahli syurga. Ya. Baik. Kemudian Nabi melanjutkan hadisnya, wa innar rajula la yasduqu hatta yaktuba 'indallahi siddiqan. Dan seseorang itu yang membiasakan dirinya berkata benar, maka ia tercatat di sisi Allah dia seorang yang benar. Wa innar rajula, alif lam tu kita mengaji dalam ilmu wasal, alif lam al-jins. Maksudnya seorang hamba Allah yang betul benar, cakap dia benar, kelakuan dia pun betul. La yasduqu hatta yaktuba 'indallahi siddiqan, maka di sisi Allah mengkategorikan dia ni seorang yang memang benar. Allah mengiyakan, betul kamu kata dia Allah. Bila Allah yang mengiyakan sedemikian, wah, kebaikan dunia dan akhirat akan berlaku. Langsung lawan daripada kebenaran tadi, wa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sesungguhnya orang yang dusta itu membawa kepada keburukan, membawa kepada kejahatan. Siapapun di kalangan manusia ini, walaupun agamanya benar, yakni agama Islam, tapi kalau dibohong, semua orang kata nama dia Islam, kata dia orang Islam, tapi bohong. Sebaliknya pula kalau non muslim dia benar,
Yang ini alhamdulillah, kita bukan alhamdulillah dia, tapi alhamdulillah sifat dia. Jangan silap. Oh dia ini walaupun non muslim, alhamdulillah, bukan dia. Kita mengalhamdulillahkan karena dia benar. Dia walaupun non muslim, walaupun dia kafir, tapi alhamdulillah benar dia. Yang ini amal di Islam tapi masya Allah bohong. Rasanya bukan sekali dua yang aku tengok dia bohong, dah jadi kebiasaan. Maka sebab itu dalam hadis yang disebut wa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sesungguhnya dusta itu boleh membawa kepada keburukan, membawa kepada kejahatan. Betul lah. Kalau orang bohong, ada orang kawan dengan dia. Dia ada orang kawan dia, tapi yang bohong sama dengan dia. Yang bohong jadi anak kawan dengan dia, yang benar tak nak. Apa kawan dengan dia? Aku kena tipu itu. Kan kena kerentong dia aku. Tapi ada yang suka kawan dengan dia, yang spesial dengan dia. Betul. Macam orang sombong lah, orang sombong aku itu tak ada siapa nak berkawan dengan dia. Tapi ada orang nak berkawan, siapa dia yang spesial dengan dia. Kita kira fake and square lah, you pun sombong, I pun sombong, okey kita kawan. Kita counting. Yang jujur, yang benar, yang ikhlas, dia tak akan kawan. Kalau dikawan pun sekadar itu. Kalau bagi salam, assalamualaikum, salam. Pasal status orang fasik ni masih wajib menjawab salam, karena kefasikannya di Allah. Baik, kemudian lanjutan daripada fujur, daripada dusta tadi, wa innal fujur yahdi ila nar. Nabi bagi tahu tempat. Orang yang dusta itu membawa kepada keburukan, kejahatan, dan fujur, kejahatan, keburukan itu membawa kepada neraka. Walaupun dia orang Islam, tapi kalau anak bohong daripada benar, tempatnya tetap dalam neraka. Kita bukan mengkhususkan dia, bukan hukum kita syurga neraka ini, bukan hukum manusia. Kita jangan pula pandai-pandai, kamu pangkat kepada syurga ya, kamu pangkat ini nanti kamu neraka. Astagfirullah. Kita cuma sebut yang nanti sebut sifat-sifat kejahatan membawa kepada neraka. Kamu tuduh aku, ya aku bukan tuduh, aku bukan kata kamu, cerita. Kalau kamu ada sifat ini, apa? Aku bukan mengkhususkan, tukang sebut, tukang sampai, tukang memahamkan hadis yang aku baca, yang aku faham, ini yang disebut. Ada orang dia baca Quran, tapi terjemahannya tak tepat. Dia baca hadis, tapi terjemahannya pun tak tepat. Dia lencong-lencong, dia bawa ke arah dia. Kita menyampaikan agama Allah ini, jangan ada apa-apa kepentingan. Walaupun kamu daripada kelompok ini, kamu daripada kumpulan ini, benar kata benar, salah kata salah. Yang penting letakkan Islam di hadapan, kumpulan kamu di belakang Islam. Ya, kita jangan gunakan nama Islam, jangan peralatkan Islam untuk kepentingan diri kita. Oke. Kemudian Nabi sebut lagi wa innar rajula la yakdzibu hatta yaktuba 'indallahi kadzaban. Dan seseorang suka berdusta hingga tercatat di sisi Allah dia adalah orang yang berdusta. Seseorang hamba Allah dia suka cakap, terberang kelentong begitu begini, maka ia tercatat di sisi Allah, ia kata dia kamu seorang berdusta. Kalau Allah yang cok begitu, maka malamlah kehidupannya dunia dan akhirat kelak. Ya, artinya kebaikan pada zahirnya seolah-olah tak terpakai sebab dusta punya dasar. Kerana tadi Nabi sebut dusta membawa kepada keburukan, keburukan membawa kepada neraka. Pun stop. Maka sebab itu setiap seorang mukmin, mukminah, muslim, muslimah, kita jangan berdusta. Cakap benar, kelakuan, perbuatan juga mesti betul. Hadis diriwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Baik. Manusia yang selalu melatih diri untuk kebaikan, akhirnya kebaikan itu menjadi tabiat kebiasaan. Dan apabila telah menjadi demikian, maka mudahlah ia melakukannya. Seseorang itu selalu cakap benar, maka akhirnya dia menjadi satu habitat tabiatnya benar. Alhamdulillah.
Seseorang tuh pulang kalau suka berdusta, berbohong, jadi satu habitat, jadi satu kebiasaan, maka tercatatlah di sisi Allah dia seorang pembohong, maka rugilah kehidupannya dunia dan akhirat. Tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah, saya bagi beberapa contoh. Ada dalam satu klip video saya tertengok. Ada dalam klip video saya tertengok. Saya bukan hadir sana, ada tengok video minta rajin. Ya, balik pada kuliah waktu malam. Macam saya balik karena saya makan dulu. Ya, kebetulan ada skema saya mau tolak. Besok hari Senin tetap kuliah di sini, pengajian tasir, bukan tasir. Hari Selasa kuliah saya hadis, bab ini saya buka hadis. Hari Rabu kuliah saya sirah, bab ini saya buka. Nah, habis baca kita ada yang perlu kita apa. Habis dah tu kita kata tu baru kita buka itu. Jawab WhatsApp, tengok WhatsApp. Kalau kita tengok klip. Saya tengok ada satu pasien. Pasien ni saya perhati tengok. Dia suka cerita benda yang pelik-pelik. Cerita benda yang pelik-pelik. Saya bukan mengkritik pribadi dia, bukan. Saya tak ada mana. Saya cuma nak betulkan fakta. Kerana apa yang disebut itu salah, tak benar. Sebab saya bimbang kita yang hadir dalam banyak ilmu, macam tuan-tuan yang hadir ni, ada yang berilmu, ada yang baru mula nak belajar. Kalau yang berilmu dengan terpelajar, tak betul ni pasien. Tapi yang tak berilmu, tak sangka ya. Okay. Apa yang paling? Dalam klip video tu saya tengok, saya dengar. Kemudian saya tengok, terpelajar kita. Apa dia kata? Nabi Adam alaihissalam pernah sampai dan turun di Gunung Jelai. Tentu tahu Gunung Jelai di mana? Di mana Gunung Jelai? Di Kendal. Saya tengok, terpelajar. Astagfirullah. Nabi Adam, Nabi yang pertama yang menghuni permukaan bumi ini, pernah sampai dan turun di Gunung Jelai. Saya bukan mengajar cerita, saya tengok dengan kulit. Betul lah. Mana dapat cerita? Okay. Tak apalah, bebas. Saya tengok lagi. Tuannya sama siapa? Roh manusia ni, roh. Bila seseorang tu mati, katalah nama Ahmad, dia tak sebut nama Tuhan Ahmad. Saya bagi contoh. Katalah namanya si Fatimah. Roh yang telah meninggal ni, roh si Ahmad, dia boleh berpindah kepada orang hidup. Walaupun dia tak sebut, dia tak mencontohkan nama si Ahmad ke si Fatimah. Dia cerita, roh manusia ni yang telah mati boleh berpindah kepada orang hidup. Sekali lagi saya terbanyak. Dalam ajaran Islam tak begitu. Roh si Ahmad yang meninggal, rohnya berakhir di situ. Dia tak boleh berpindah kepada orang yang hidup. Tak ada. Mana ada ajaran Islam begitu? Lalu bila keluar kenyataan begitu, akhirnya beberapa ustaz buat correction, kebetulan bagi teguran. Ustaz pertama, ustaz kedua, ustaz ketiga, betul-betul saya tengok. Akhirnya sampai barangkali kat dia, bila sampai kat Pak Syekh ni, boleh buat kebetulan. Saya tersalah, saya tersilap. Tak apalah, dia dah tersalah, tersilap tu kita maafkan. Kita jangan panjang kita. Mungkin dia tersasul, tersilap, tak tahu. Lepas tu keluar lagi kenyataan, orang yang sama. Saya tak nak cerita, tuan-tuan mesti tahu. Kita ni, kalau benda tu kita tak pasti, kita jangan cerita. Benda yang tak betul jangan kongsi. Kerana meresahkan umat Islam. Kegelisahan akan berlaku. Apa dia kata? Dulu ni ada satu masjid, tempat ibadah orang Islam, disebutlah tempat-tempat ini. Akhirnya tempat ibadah bagi orang Islam berubah jadi non-Muslim. Banyak tu. Tempat ibadah Islam berubah jadi tempat ibadah non-Muslim. Disebutlah tempat tu. Jadi orang yang berada di tempat tu tak puas hati buat laporan polis. Bila buat laporan boleh buat siasatan, boleh bangkit, ambil keterangan, boleh mengaku maaf, minta maaf saya tersilap, saya tersalah. Astagfirullah. Sebab itu ada klip yang lain, maaf ya, cerita lain. Adalah satu klip video yang saya tengok, perkelahi berhubung tentang kuliah.
tentu mesti hadir. Konon-kononnya berlaku dekat Rembau Negeri Sembilan. Buah durian kalau tidak pakai kapak, di kapak kelas. Betul. Jadi penduduk tuh bila dikatakan berlaku kejadian ini dekat Rembau Negeri Sembilan, akhirnya penduduk tuh kan, aku udah di Rembau mana berlaku, memang tuh ada durian. Maka akhirnya mereka buat laporan polisi. Bila buat laporan polisi buat siasatan, rupanya peristiwa itu bukan berlaku di Rembau Negeri Sembilan, berlaku dekat Kolombia. Apa kena dekat Kolombia berlaku? Astagfirullah. Sebab itu benda yang tak pasti kita jangan kongsi, benda yang tak betul jangan kita share. Sesuatu yang tak ada faedah, tak ada manfaat, kita jangan forward. Melainkan ada faedah untuk umat Islam, ada kebaikan atau ada kemudatan yang berlaku, perkara itu benar, kita pastikan kok kita boleh forward. Oke, habis waktu. Kemudian yang terkini pasiennya, saya tengok lagi. Dicerita tentang Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, pernah sampai ke Kedah. Astagfirullah. Ini bukan saya kata, Sayyidina Uthman pernah sampai ke Kedah. Sebab itu Abdullah bin Mubarak, salah seorang ulama hadis, dia wafat tahun 181 Hijrah. Saya baca dalam kitab Syarah Muslim, tuan-tuan boleh dirujuk dalam kitab Syarah Muslim. Ada kata-kata ungkapan yang sangat berharga. Abdullah bin Mubarak, dia seorang ulama tabi'in, dia anak buah kepada Imam Abu Hanifah dan Imam Al-Auza'i. Apa kata dia Abdullah bin Mubarak? Al-isnadu minad-din, walaula al-isnadu laqala man sya'a. Sanad ini sebagian daripada agama. Sekiranya tidak ada sanad, pasti orang boleh mengada-ngada cerita apa yang dia nak cakap. Sebab itu kita tahu hadisnya ada sahih, hadisnya ada hasan, hadisnya ada dhaif, hadisnya ada mawdu', sebab ada sanad, ada periwayat. Kita boleh tahu cerita ini benar atau cerita ini rekaan palsu kerana ada sanad. Apatah lagi para sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu seorang yang hebat, kehidupan dia, paginya, tengah, petang, ibadahnya, kelakuannya, hatta perjalanan, riwayat, tidak ada periwayat yang mencatat dia pernah sampai ke Kedah. Karena Sayyidina Uthman ini dia memerintah pada tahun 23 Hijrah sampai 35 Hijrah selama 12 tahun. Tak ada pencatat riwayat yang mencatat pernah sampai ke bumi Asia. Tak ada. Nah, sebab itu saya bukan nama pribadi, saya tak ada kena mengenal. Saya nak betulkan fakta sebab saya bimbang uang yang bawa belajar. Untunglah kita uang ya, saya pernah sampai ke Kedah. Coba nak tanya sikit daerah mana? Kalau daerah mana? Halo Ustaz, kamu? Ya, kamu sih, kamu? Aku daerah bagian-bagian. Nak tahu juga daerah mana yang ada sampai. Untuk kita tak pernah sampai sahabat Nabi, Masya Allah wa tabarakallah. Maka sebab itu kita benda yang kita tak berapa pasti atau benda yang tak pernah kita jangan cerita. Apa keperluan? Sebab itu tadi saya sebut orang agama dia kena cerita secara benar, jujur dan aman. Jangan ada kebodohan. Bila nak pelihara ini, saya bukan cerita politik, saya tak akan mengenal. Tahu, saya pun tahu etika. Macam-macam fatwa saya pernah tengok keluar yang bukan-bukan. Nah, sebab itu tuan-tuan ibu-ibu dengar baik-baik. Saya tak ada kepentingan. Saya orang agama. Saya seorang pernah saya kata benar, salah kata saya kata salah. Dengar baik-baik. Hadamkan, pahamkan betul-betul. Kita kena letakkan agama kita di depan. Kita seorang muslimah, agama di depan. Kumpulan kita letak di belakang. Kalau kita letak agama kita di depan, kumpulan kita di belakang, kita daripada kumpulan ini. Tapi oleh kerana ada yang tak betul, ada yang salah silap, maaf, saya tetap menyalahkan karena saya mendahulukan Islam.
Kita jangan letak kumpulan kita di depan, Islam di belakang. Kalau kita letak kumpulan di depan, betul pun betul, salah pun betul. Kita jangan begitu. Kenapa? Saya buat contoh sangat mudah. Mak kita, ayah kita tetap mak ayah kita, dunia akhirat. Tapi kalau mak ayah kita salah, dia silap dari segi agama, mak ayah kita tak sembahyang, mak ayah kita tak puasa Ramadan, maaf abang dunia akhirat, saya tetap mengasihi banyak mak abang. Tak ada manusia yang paling saya kasihi selepas Nabi dan Rasul menyatakan mak abang, tapi mak tak betul dalam ambil, abah tak betul, abah tak sembahyang, abah tak puasa Ramadan, mak abah tak betul, tapi saya tetap mengasihi abah. Walaupun kita daripada kumpulan dia, tapi kalau tak betul, kita mesti tidak membetulkan. Itu saja. Apa yang berlaku bila kita ta'assub, kita fanatik, yang betul pun betul, tak apalah betul lah. Yang betul itu kita kena betulkan, pertahankan. Tapi yang salah pun jadi betul. Pasal bukan daripada kelompok kita. Allahu Akbar. Sampai ada dalam klip itu saya buat dia tengok jalan biasa, beri salam, pergi ke pasar, tiba-tiba kawan tu nak shake hand, bawa dalam atau berkumpul. Bagaimana kalau non-Muslim dia tengok, dia buat dia tengok, ini ke akhlak Islam. Kata Islam, apa yang diajar dibawa oleh Nabi tak begini, tapi macam mana orang Islam Tuhan yang dia macam ini. Maka sebab itu tuan-tuan ibu-ibu yang dalam perbezaan pahaman dan ideologi itu tidak menjadi penyebab kita tafrik. Tak apalah kawan Tuhi, kawan Ibi, kawan Isi, kawan ini, tapi kita serupun. Apa maksud serupun? Seagama, seakidah dan sebangsa. Ibu Melayu, Melayu yang nipu Melayu sebangsa. Islam coba lain ideologi dan pahaman yang diperjuangkan, itu tidak menyebabkan kita tafrik. Kerana di dalam Al-Quran surah Ali Imran juzuk yang keempat ayat 103, waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, berpegang teguh dengan agama Allah, jangan berpecah belah. Kadang lain ideologi, adik-beradik pun tak mengaku sebagai ahli keluarga. Ya, kita nak orang tu ikut cara kita, yang dia pula dia nak orang ikut cara dia. Kamu tak betul kamu begini. Kawan tu pun balah balik, kamu pun 2 kali 5. Dan begini, kamu kurang, kamu 5 upah. Ya, kamu pun kurang juga 2 upah. Nak cari yang clean memang tak betul. Tapi biarlah kita cari kurang yang suka. Nak berkecuali susah juga, kan hancur. Jadi mau tak mau kita mencari akhafu dararain, kemudaratan yang kurang. Ya wallahu a'lam. Oke. Kemudian ada lagi satu ustaz. Jadi tak ada mengenal ustaz. Ada satu ustaz yang saya perhatikan, juga tertengok dalam klip ini. Karena ada wanita saya minta pencerahan. Ustaz ni dia tak berkenan dengan almarhum Dr. Yusuf Al-Matar. Dia tak berkenan dengan pandangan dia, pendapat dia, tak apa. Tapi jangan sampai kita memperlengke, sampai kita mengkondem. Jangan sampai kita mensewirkan dia. Ada ustaz, dia boleh kata Dr. Yusuf Al-Matar dia sewir. Astagfirullahaladzim. Apa maksud sewir? Saya ada kampus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi yang ketiga. Saya tanya, apa maksud saya? Tidak waras pemikiran, kegila-gilaan, tidak sempurna akal. Maksudnya kita gampang kata dia begitu. Allahu Akbar. You boleh tak sepandangan, tak sependapat. Saya bagi contoh. Saya nak baik-baik. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i dan Hambali, A'immatul Mujtahidin Al-Albani sering tidak sepandangan dan tidak sependapat. Tetapi mereka tidak mengkritik, tidak mengkondem, tidak menyalahkan di antara satu sama lain. Selanjutnya yang kemudian lah yang mula-mula itu kita tahu. Saya bagi contoh ya, banyak contoh.
Imam Abu Hanifah dia lahir di Kufah tahun 80 Hijrah, diwafat di tempat yang sama tahun 150 Hijrah. Dalam bab menyapu, dalam bab mengusap kepala, bagi Imam Abu Hanifah al-rubu' min ar-rasi, 1/4 bahagian kepala. Maksudnya kalau cari begini tak sah, mesti melebihi 1/4 bahagian. Imam Malik pula dia lahir di Madinah tahun 93 Hijrah, diwafat di tempat yang sama tahun 179. Dia pula berpendapat dalam bab masbur rasi, mengusap kepala secara keseluruhan. Boleh nak 1/4? Tak boleh, hukumnya tidak sah orang yang bermazhab Maliki. Imam Syafi'i dia lahir di Gaza, Palestin tahun 150 Hijrah. Maka mak dia bawa ke Mekah menuntut ilmu, bawa ke Madinah. Masa di Madinah dia sempat berguru dengan Imam Malik. Imam Syafi'i pula dia berpandangan boleh selai di mana-mana bahagian kepala. Boleh sama di depan, di kanan, di kiri, boleh cari, boleh. Boleh tak? Boleh. Kalau Hanafi tadi tak sah, kalau Malik lagi tak boleh. Maksudnya Imam Syafi'i sudah menyanggahi pandangan guru. Bagaimana pula Imam Hambali? Imam Hambali ini pula dia lahir di Baghdad tahun 164 Hijrah. Dia diwafat di tempat yang sama tahun 241. Masa Imam Syafi'i ini hidupnya mengembara, menuntut ilmu. Dia pergi ke Baghdad pada tahun 145 Hijrah. Masa dia sampai ke Baghdad, mula-mula orang tak tahu dia ulama besar. Hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, rupanya orang tahu Imam Syafi'i ulama hebat. Akhirnya Imam Hambali berguru pula dengan Imam Syafi'i. Dan pandangan Imam Syafi'i dengan Hambali anak murid sangat banyak, perbezaan yang begitu ketara. Contohnya dalam bab mengusap tadi, ya, kebetulan Imam Hambali sangat pandangannya macam Imam Malik. Dia juga secara keseluruhan. Dalam bab kunut contoh, Abu Hanifah berpandangan salat subuh tidak sunnah dan tidak disunnahkan kita kunut. Kebetulan pandangan dia terdapat persamaan dengan Imam Hambali. Imam Hambali bukan tiru pandangan Imam Hanafi, tak. Sebab mereka hidup berlainan tempat dan berlainan masa. Coba dia mengkaji, dia menyelidiki berdasarkan Quran hadis dan cara pemahamannya. Oh ya, salat subuh tidak disunahkan dan tidak disunahkan kita berkunut. Tetapi Imam Malik kata sunnah dan sunnah. Begitu juga Imam Syafi'i, dia termasuk dalam kategori sunnah amal. Kalau kita tinggal dengan sengaja dituntut sujud sahwi, kalau terlupa pun dituntut sujud sahwi. Nah, saya nak bagi contoh Imam Malik dengan Imam Syafi'i. Boleh ya, 1 minit ya? Saya ambil gambar. Bila ditanya dengan Imam Syafi'i, mana satu yang betul? Guru kamu kata secara keseluruhan, cari-cari, hukumnya tidak sah. Kamu kata macam ni. Apa Imam Syafi'i jawab? Imam Syafi'i dia tak menyalahkan gurunya. Dia tak kata, maaf yang betul aku, guruku tak betul. Dia dah tua dah nyanyuk, tak boleh pakai. Siapa yang pakai pandangan dia, fatwa dia, kena buang ke laut. Yang betul aku. Imam Syafi'i dia tak jawab begitu. Semoga Allah merahmati guruku berdasarkan pendalilan cara pemahaman Quran dan hadis dia cara begitu. Aku juga merujuk pada hadis, cara pemahamanku berlainan. Mudah-mudahan guruku benar, aku juga betul. Apa? Begitu juga Imam Hambali ini, anak murid pada Imam Syafi'i, terdapat perbezaan dari sudut pandangan fiqh. Bila ditanya dekat Imam Hambali, gurunya kata sunnah berkunut pada waktu sholat subuh, kamu kata tak sunnah, bahkan tak sunnah. Maksudnya kalau kunut bagi Hambali tak sunnah dan tidak disunahkan, pasal hadis itu hadis dhaif, kata di Imam Hambali. Sebab Imam Syafi'i kata tidak,
bagi pandanganku mengkajianku hadits sahih riwayat daripada Anas bin Malik. Nah, bila ditanya ada tak Imam Hambali diperiksa gurunya, yang betul dan tentu laku, dia tak lupa hadis itu. Sebenarnya hadis itu hadis dhaif. Dia beramal, dia kata hadis itu hadis sahih, tak betul dia. Imam Hambali dia tak kata begitu. Semoga Allah merahmati guruku, dan demikian juga mudah-mudahan aku juga benar di sisi Allah. Nah, kesimpulannya orang yang berilmu, orang yang bersifat mutawatir di atas dasar ilmu dan bismi ilmu, dia tak mudah memperlekeh, menjatuhkan orang lain. Nah, sifat menjatuhkan orang lain, menghina, konten, kata yang bukan-bukan, itu menandakan sikap kesombongan, keangkuhan dan keegoan. Sebab itu orang tua-tua sering berpesan mengingatkan kita, apa kata dewan tua-tua? Jadilah kamu resap padi, semakin berisi semakin menunduk. Jangan jadi resap jagung, semakin menjadi semakin meregang. Allah yarham Profesor Dr. Hamka ada ungkapannya yang sangat berharga bernilai. Jadilah kamu membumi, jangan kamu jadi melangit. Maksudnya siapapun diri kamu, you menteri, you wakil rakyat, you seorang alim, you seorang yang kaya raya berjata besar, membumilah kamu, kan bumi di bawah. Maksudnya bersikaplah, bersifatlah, berendah diri. Sebaliknya jangan menjadi melangit. Karena kita jangan lupa, kita duduk di atas, kita boleh jatuh ke bawah. Kita jangan beranggapan aku sekarang ni berkedudukan, berjata besar, bangga, perkara aku boleh cakap apa aku suka, aku boleh buat apa aku nak buat pas aku di atas. Masya Allah. You jangan lupa, watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Pada hari ini kita akan putar bumi ini, ada ketikanya di atas kita, ada ketikanya juga di bawah. Ala kulli hal, nak ceritanya siapapun diri kita, jadilah orang yang berendah diri. Dan bila dia berendah diri, orang semakin hormat. Tak pernah pula kamu kan berkedudukan, berjabatan besar, kamu kan seorang alim, kamu kan seorang baik, merendah diri, orang pelekeh, tak pernah. Bahkan orang akan respect. Masya Allah, walaupun dia berkedudukan, berjabatan besar, dia berilmu, tapi merendah diri dia, Masya Allah. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepada Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So